Risa sori jak khe risa ang bai. Ko yang uklogo khajak khe. Risa sori bahai nang kha sabai gala hindi. Ang norokno kaisa gaming app ni kok sanai, ayang twi norok income khai manai. Oro ang niji bo income khai tongo, ang norokno payment proof bo phunuknai. Omo ang koyek din swkang income khaimani, oro lakh lakh bororok income khai tongo omtwi hai kheno. Tabuk ang norokno duita game thwngwi phunuknai, puila hwnkha khe oro ang Rocket Crash no thwngnai. Oro o plane birnai, hwnkhe o plane birkha hwnkhe norok omtwi kheno cash out khai mannai. Norok oro kwbangma rang no aji mannai, ang tabuk oro 1000 rupees rwano naidi, iko plane birwi tongkha. Naidi ang oro profit bo man thangkha. Tabuk ang norokno Dragon bo, Dragon Tiger bo thwng phunukano, hwnkhe ang Dragon no 1000 rupees bogwi rwkha, hwnkhe naidi tabuk tamo. Yes, naidi ang direct 2000 man thangkha. So, omtwi hai game thwngwi norok bo oro rang aji mano. Hwnkhe tei oro rang bo account o direct habwi thango. Hwnkhe borokno o game no refer khaikha hwnkhe bo norok ayang twi rang mannai. So, download khaidi tei rang aji baidi. Sigu. Gana sab khnar gari, nung bo gana sab lahat daily no. Nei. Sab de. Malia. Dako. Chwng khe beraina se nongkhor laio kha, chwng khoroknwi no thang laio. Tini khe sal thangmani belai no naithokjak, kwchak kwchak se wngwi tong sio, camera o to kaham khe kaliya, mobile bo hamjakjaya ba. Hwnkhe bui jotono status rogo rwlai baikha, hwnkhe ang bo tamo bahai hinwi naimani. Kubui no naithok tei yang hamno phunukha, bo uanajagwi naisik tongo. Tabuk khe pai song phailaijak, bini kwkhwino naina bagwi, malaina bagwi khatangjak laio, hwnkhe borok bo beraina phailaio. Hwnkhe tabuk borok time spend khai tonglaio, hambai ko yang bini mama khe photo mang bui tong phaio, photo shoot khai tongwi. Chari, bai, thaichuk chari. Ang nogo ni thaichuk kwbang se. Hwnkhe nwng oro chaliya? Ang pura. Nwng chaliya, ang nono phunugwi chasinai se. Khwktwi ta monok di do. Tamo monok hwn ba? Monok no nai tongkha. Tanggo. Le. Fan mama. Fan guriliya to current thangkha. Fan kwrwi. Kolomo. Era. E kolom. Ham. Ha, ha, ha. Kwrwi khe to fan. Current thangkha ta. Current kwrwi. Tam khai tonglainai chwng. Phataro bo satung. Kisip naigena do. Good morning. Good morning. Tini 20 July. 20 July hwnkhe hamni 7 month complete wngkha na mama? Hwnkhe nwng tabuk 7 months ni bwrwichwk wngkha ta na? Hajingo se bwsao bo. Phungo 5ta o bwsakha. 5ta o bwsawi nai thwima yang tru. Thwima yang tru, yang waisa patap, yang waisa patap, ta haino bologwi bo thuo. Mwthalwi bo thuo na. Hwnkhe ulo khai sichao kha. Sichawi nai teisa buthebwi, dud charwi, musuri rwkha. Na tabuk. Phung kaham ya bwle, tei porse wngkha. Malkhung tam hinwi sajago ang nala. Dipor se wngkha. Hwnkhe chwng tini bini thaguni nogo thanai. Dada nogo. Aro se baba tong bla. Norok basa basa swngbai nini babu bor tong hinwi. Ani baba ani dada bai tongo paisongni ro. Hwnkhe tini thangnai. Aro je phaimani aro to thangjakya. O paini bo exam rok choli tong bla hwnkhe thangjakya ta. Hwnkhe tabuk sarigo thangnai. Na mama? Bini bai pai bono khatangjak. Tubudi, tubudi mang hin tong. Kaka thanglai sinai na? Hwnkhe ang tini awang sernai. Awang hwnkhe bo rice, komaliya tamnai guriya mairum powder khlai tongmani moi koton roni nosto wng thangkha hwnkhe abo rimaliya. Ase bini Cerelac a rice powder abo se ma risio. Tamgwi rw hwnmale bo se chaya magna khibnai bla hwnkhe ba awango rwui chama chao hinwi rwi rwkha ta. Hwnkhe moida rwkha, ata rwkha, suji rwkha, tamo abono awang khainai, awang chana muchung sukha ang. So, ang awang rok khaibai nai malai laiyano. Tukuri paidrop, hwnkhe bo tini 7 months wngkha hwnkhe bono photoshoot khaina nai tongo chwng. Hwnkhe naido bono photoshoot khaina bo tei khaina nailai. Diaper se ma rwiso. O diaper bo se sijakliya o mat o. 7 ni rikha ta. Hwnkhe bono oro achuk riwi ni ekhe ba rok riwi nai photo bonai. Photoshoot kaham khe khaimaya bo belai mirigo. Yang lori mang tongo, a diaper rok rwma se, waising diaper rok lori ri ri baikha. Video swrwng khaimaliya aphuru. Miringmani, miringmani. Tamse mirik. Oh. Sida omtwi mang tongmo, sida omtwi mang tongo, haino yang thango, yang thango, makhogwi mankha hwnkhe ba, hai yang sul sul, yang sul sul, sida haino nai mang ma tongo bono. Am bagwi salo hwnkha ang khe ang muthu thuk thu bo salo 3 ghonta rok, 2 ghonta rok phaitingo tabuk thui basa drop no. Basma loge loge se haino warere wngwi phaio. Hwnkhe ba tabuk khe hai ma tongo ta. Su! Hu hu hu! Hai! Tamo wngkha sa nwng? Ha? Kwbangma sena tongkho, yang le time wngna nai tongkha. Chwng ready wngkha sade. Chwng ready wngkha sade. Sade. Ang bo bai thapra rok mang rwjak tongsio. Aswk ready wngma se nahari lipstick rogo. Omo abo bi koi nahari nono yang naisik tong thiko. Chwng tak thangsinai na. Thagoni ro. Tata. So, chwng phai sokphai khe oro, omo khai bini mami bai, bini bai, pai. Hwnkhe yang khai bini mama kotor sokphai kha, thaisingo tuition no twlangmani bini bai kotor no. Hwnkhe borok tabuk thwnglai tonglai ta. Tam bo sere ja. Saimaya ko khana thana thangya. Yang khe sal thangna naio. Yang khe mirik bai mirik thwnglai tonglaio. Bai kotor. Iko bai kotor bai bangla de. Ike. Are bap re. Are bap re. Wantwi, wantwi. Sabo nwng? Ang pai. Da ko. Ang a thaichuk thaiphuru phaijakliya ta, yang tei khagwi naima khamu. Yang paisong. Bari khaio i abo. Tam tam tongkho pai. Jinga khe ama jor jege rathar bai khe ase. Ratharo. Aro dalok masa khang dalok thok suka. Hai tam table change wngkha sa. Yes. Te kaisa table khe? Online da pai? Yes. Na. Bor paisa? Samaya. Chwng yang GB twi phaikha, watwi bo wakha, hwnkhe tabuk khai dukano hamni bagwi dudh rok paina phaio. Chwng thangwi phailaikha, watwi se sira kwbangma wai rwkha, aphuru 6:30 rok bajio. Chwng aphuru no nongkhornani hinwi tongmani, amse watwi kwbangma phairwi tongwi nongkhor manliya. Hwnkhe 7ta rogo sokphaikha ta. Bo khe aro no muktwi lai langkha. Bo tini ni musma thuya kongkha ba thukate. Hwnkhe ayang GB twi khe ma phaikha ta bini wngkorok chajaknai rok paikha hwnkhe ba paina bagwi ayang khe ma phaikha. Tamo tongsa nang. Hwnkhe khwna khe chwng thangsinai. Bo thangsinai. Chwng khwna para thangsinai. 1 mas tongphaikha Agartala o. Waisa bai no October o phaisinai. Khwna khe khwna sarigo chwng thangsinai. Na, khaching rok kwbangma ang tong khwna. Tata hwndi, tata. Tata.